Allora, adesso è un medley, facciamo canzone popolare un pochettino. Dai, tutti la sanno, salvo. Stacchiamo dalle canzoni nuove, canzoni popolari. Oh! Ma popolari fino a che punto? Salvo, Salvo. No, è così anche la prova, aspetta, il tempo che si sfogano un attimo. Non è questo! Sebastiano, il gruppo l'avete fatto il giorno 14. E precisiamo il 14. Sì, ti addurmiscisti. O per dirla alla missittese, giorno 14. 14. È un altro. Cortesemente ci posizioniamo, grazie. Non è che possiamo perdere tempo qua. Qua le persone ci aspettano. Non c'è zinzingo, ron gnegnè. Questa anche ron gnegnè, perché ron gnegnè sta bene con la canzone siciliana. Danilo, io ti aspetto, Danilo. Sì, però dillo che devono... Ma mica pozzu cantari sempri iu cosi siciliani. Non ti preoccupare. Siciliano! Perché lui è abituato alle canzoni in francese, di solito canta Carla Bruni. Come? Sono bravissimi, sa. Mi piace? Bellissimo. Sciccareddu di lu me cori, campatu e cu mori mori. Tumba! E quannu ncuntrava un cumpagnu, subbitu lu circava e dopu lu lassava cu granni carità. Chi bedda vuci avìa, paia nu gran tinuri, sciccareddu di lu me cori, campatu e cu mori mori. E quannu cantava facìa. Aspetta, è da 2 settimane che la proviamo. Non era preparata questa. Che assolo! E quannu cantava facìa? E quannu cantava facìa? Bello! E sciccareddu di lu me cori, campa tunn'è mori, mori. Zumba! Ma siete, non voglio dire magnifici, ma magnifichi! Salvatore, se vuole io lo voglio fare lo sciccarello perché mi è piaciuto assai. E quannu cantava facìa. Là sotto lo potete fare una volta, una cosa sola, poi tranquilli. E quannu, poi silenzio, eh. E quannu cantava facìa. Sono dei poliziotti, credo. Voi costringete la sfida. E quannu cantava, di là sono andato di meno. E quannu cantava facìa. Sciccareddu di lu me cori.